Ā, e rua nā kahurangi o te ao mātauranga Māori i whakahōnoretia ki te taonga huānga e te Kawana Tianara i Tamaki Makaurau i te rā nei. Ko Rāhera Shortland o Ngāpuhi me Ngāti Wai tētahi o aua manapou mō wāna mahi nui ki te ao Māori, te ao mātauranga me te ao pouaka whakaata. Kua roa nei a Shortland e whakapeto ngoi ana ki te whakarauora i te reo Māori Mā roto atu i Te Ātaarangi, tatū atu rā ki ngā kura reo o te motu, tau atu, tau mai. Ko ia hoki tētahi o ngā kaipara i te huarahi whakaako i te reo Māori i roto i ngā kura tuarua. Ahakoa nōku te whiwhi, nō te ao Māori katoa. Ā, me mihi au ki te hunga nā rātou nei taku ringa, taku ingoa i tohu mō tēnei. Na ko Arihia Stirling nō Te Whānau-a-Apanui me Ngāti Porou, te tumuaki o Te Kura Māori o Ngā Tapuwae, kua whakawhiwhia ia ki te tohu huānga mō ana mahi mā te iwi Māori i roto i te ao mātauranga. Hāunga wāna mahi tumuaki, he nui wāna mahi tūao mō ngā kapa haka hapori, ngā manu kōrero, ngā kaupapa mātauranga i roto i ngā kāinga, ngā kaupapa kaiārahi, ngā taitama tāne me te kaupapa mahi tahi ā-kapua i roto i ngā kura ā-iwi. Ko ia hoki te tamāhine a Pani Stirling kua hinga nei me Te Keepa Stirling, na ka mutu ka tū ia hei tumuaki mō ngā tau e 20 nei. Tino hari me te koa ahau, ā, kei te pihirangi ahau ki te tuku mihi ki aku tīpuna, ki aku mātua, ōku mātua i poipoi, i aki taku kaupapa i tēnei wā. Ka whakanui i a Stirling e te whānau o Te Kura o Ngā Tapuwae i te tonga o Tāmaki Makaurau a te pō nei.